Família boa noite. Deixa eu contar nhos um história, kusa ki N pasa hoje. Hoje ku N pasa mal tamanhu propi. Nhos txeka un sena. N tinha un voo markadu pa 6 ora di tardi. 6 ora di tardi, 4 y meia N sai di kaza pa N bai aeroportu. Pa aeroportu 6 ora, voo ka ten. Voo sta atrasadu pa 7 y meia. 7 y meia, voo ka ten. Voo sta markadu pa 9 y meia. 9 y meia, voo ka ten. Voo sta markadu pa 11 y meia. Na kel 11 y meia, voo ka ten. Fla na, pô, dexa-m ba kaza. Ta kaza, manhan N ta ben. N ta sai di aeroportu, N ta kre ta entra na taxi di nha prima. Na na kaminhu N ta lenbra ma N ka ben ku maleta, ma N ka panha maleta. N ta volta pa N panha maleta, minina ta fla, ya, Hélio, mi é responsa mi é ka responsável, responsável ki ta pode da-u maleta, fala ku responsável. N ta subi pa N fala ku responsável, responsável ka ten. Keli pari pa ka txora propi. Te nha voo é 10 di 6 ora, es atraza tudu es ora li. 11 y meia na aeroportu. N ka ta viaja pamodi nha maleta sta la. Ordi di tra maleta é fásil, mas kel ora pa pui maleta na nha na avion pa N viaja, ki N tene bilheti na mon, ki N sta la 10 y 4 ora, pse? N sai di di Ponta d'Água ki N ba pinta un skola, N ba aeroportu kansadu, N sta la, es atraza tudu kel ora la. N ka viaja pamodi nha maleta sta la, ma es sta fora di avion pamodi I N pidi pa tra maleta, bu ka da maleta pamodi bo é ka responsável, má bu txoma pa tra-m di voo, má bu ka ta, bu ka, nhos ka ta faze un jetu pa pun maleta na avion pa N viaja. Si, nhos sta li na kaza xintadu li na porta, li na txon, li na txon, ta, ta ri pa kel algun kuza ki korta, ka pode ser. Só benson pessoal, família, koraji fitxadu. Pa, na kela N subi pa N dja responsável, responsável ka ten, móvel seka-m, N sai na rua pa N djobe nha primu, nha primu ka ten. Pa kuzê ki N ta faze? N torna ba sala di inbarki, né? Sala di inbarki, brrr, avion txiga. Avion txiga, dipôs es txoma-m na interfone pa mi responde na balkon di check-in. Na balkon di check-in, N fla minina kuzê ki sta pasa, e fla, N fla-l ma ma avion dja txiga, ma N krê viaja, ma dés dés 6 óra ki dés ki nha voo éra di 6 óra. El fla, ok, nton dixi di baxu bu ta fala ku es na na porta di inbarki. Na porta di inbarki N ta bai pa N bai entra, es ta fla ma N ka ta viaja. N ka ta viaja pamodi kes tren di voo, pamodi i kel ora ki N ba fla minina pa da maleta, ki fla ma responsável ki ten ki da maleta, minina txoma responsável pa tren di voo, ma N kre sai di voo. Abo si bo i ka responsável pa da maleta, mo ku ta txoma algen pa tren di voo? N fika sen viaja 10 i 4 ora na aeroportu, avion txiga 11 ora na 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 aeroportu, N ka viaja pamodi nha maleta. Mama fla-m, Ko skese di undi ku sai, di undi ku ben Mundu sta xeiu di maldadi, ma nunka ko skese di ben Yeah, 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 yeah Pior ki tudu laguas kai Yeah, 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 yeah Nu ta kontinua pa li Mama fla-m.